2016 Septemboror 10 tarík, Rohingya Network Mediar cónibaror hóbor. Añí Mastor Nurul Kader. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar agottún military time lóti cúru gorí ore ziín niki border guard looting ya tappe farar ucoromo ín beggúne miliyóre ziín niki Arkan state or mazé asé de Rohingya koum ókkolore zulum gorí ore tiañ foicá gunar iluwat accíl. E mamala tiañ endilla Rohingya koum ókkolore dhoilla bodhoilla bana lagaiyóre tiañ foicá ehóno gunar iluwat asé de yián Monduttún Rohingya Network Media reportare hóbor zanaiyé. Tóile héndilla tiañ foicá gunar ilide manúic óilde Mongdur uttore ziyán niki Ludain buli hoiyóre zaga asé, yíanor mazé táke de uggúa Moloi Kolimulla, bafor nam Soiyod Korim, boc óiye de 35 bosór, híbaye modorosar gura gura fuaindóre private dhákaiyóre nize duwa bát há de uggúa gorib manúic. Tóile híbare Septemboror 6 tarík raitor 1 baze Nappurar border guardor luntiya aiyóre híbar górore sek gorí, górore sairó dhákottú gíriyoré híbare dóriyoré loigiyói. Tóile híbaye zibá niki ehón Rohingyattún honó zagar mazé héndilla nái de, uggúa party héndilla Rohingyar bagi party loiyóre taallukat asé, en hoiyóre híbare dóriyoré loizaiyóre Nappurar gáñthir mazé bon gorí 50 lak tiañ íbattún maigge. Tóile íbaye 50 lak tiañ di no farónor zoriya, añí 50 lak tiañ no faiyum, añí gorib manúic en hoiyé de, hétolla buli íbare beca beci mariyóre beca beci zulum goijjé de yián Nappurattú Rohingya Network Media reportare hóbor zanaiyé. Tóile border guard looting hínor maronor zoriya manúic íba ín marani bordac gorí no fari Septemboror 8 tarík házinna 8 baze íba border guard looting ore Eri eri yián zanagi. Tóile íbaye beca beci zulum háiyóre manúic íba norom óigiyé de, hétolla buliyóre háñçi no farer, híbare hadira loiyóre bar goríyóre Ludaingor mazé aníyóre ehón baáror dhaktorottún dabai gorédde yián Ludaingottún Rohingya Network Media reportare hóbor zanaiyé. Tóile zibá niki Moloi Kolimulla hoó, híba uggúa bála manúic, maincé uggúa izzot goré de manúic, híba de asé honó mikká, honó kessú loiyóre héndilla taallukat no goré de manúic, manúic híbare héndilla bagir party loi taallukat asé, en hoiyóre manúic híbare beca beci zulum goríyóre híbattún tiañ loiyé de yián zanagi. Arekkán óilde Mongdur doine ziyán niki Merulla hoó, Merullar mazé asé de farar ucoromo Ulami hoó de híbar order loiyóre. E farar mazé goru muic besa kina gorédde, kurbainna goru muic besa kina gorédde, hínottún uggúa goruttú, uggúa muicottún 10,000 tiañ dóre tulédde híyan Monduttú Rohingya Network Media reportare hóbor zanaiyé. Tóile tiañ tulédde hín Mondur maiyekar ukatar order loiyóre tiañ tulér en hoiyóre e farar zimmadar Ulamiye hoiyé de yián zanagi. Tóile e tiañ hín tulíbolla buliyóre farar mazé zimma diyé de uggúar nam Enayetulla, bafor nam Fozol Korim, boc óiye de 40 bosór, Merullar Uttor Fara, uggúa Jettu, bafor nam Hacim, boc óiye de 33 bosór, Merullar Citta Fara. Ar uggúa Hamid Hosen, bafor nam Yusuf Jalal, boc óiye de 35 bosór, Merullar Fuk Fara. Ar uggúa Abdul Hafiz, bafor nam Lalu, boc óiye de 25 bosór, Merullar Mazo Fara. Ar uggúar nam zana no za, íbar bafor nam óilde Abul Kalam, boc óiye de 25 bosór, íba óilde Zomatte hoó de híyanor. Tóile manúic íne, e manúic fañszon íne e farar mazé, atarafor mazé goru besedde, bazarot besile besók, farat besile besók. Uggúa goruttún 10,000ttún 15,000 tiañ dóre goru adde muicottún héndilla tulédde yián hóbor faa giyé. Yar agor bosór héndilla kurbainna thaimor mazé farar ucoromo ókkole héndilla goru muic besa kina gorédde hínottún tiañ foicá tullé de hén no táile e bosóror mazé héndilla tiañ foicá goru muic besa kina gorédde hínottún tulédde yián zana giyé. Tóile arekkán óilde ziyán niki Mongdur mazé Hawar Bilor border guardor lootingor thana cók asé, thana cók híyanottún, thana cók híyanot, rastar híyanottún Rohingya koum ókkol aza goríbar cómot mazé, geidor mazé zedún Buddhist Mok ókkol asé, hínottún garittú lama no foré, Musolman ziín asé, hínottún garittú lamiyóre, cút dóriyoré, ezzon ezzonottún thoken za, yáto yayi keprar pepeng asé de hín dehá foré. Tóile héndilla yayi keprar pepeng thoken za hín ókkol tákile yó uggúa maincóttun 500 yáto 1000 tiañ dóre bola zuri thana cókor geidottún zimmadar foré de lunting ókkole héndilla lodde yián Monduttún Rohingya Network Mediar reportare hóbor zanaiyé. Tóile híyan Yar baade Ruáingga ókkol, Ruáingga musolman ókkol ziínottú niki fúñ asé, hítarar fúñore cek goríyore baade, tarár fúñor mazé zodi bideci nombor ókkol lot faile, uggúa maincóttun 10,000, yáto 15,000, yáto 20,000, héndilla gola zuri gunári lode yían hóbor faa giyé. Tóile Borma, Arkan State-or Chief Minister zibár nam niki U Ye Htut asé, híbaye Arkan State-or hókumotor zimmadar loiyóre híbaye Arkan State-or mazé endilla manúic ókkolore zulum, manúic ókkolottu gús hade mamala híinore fúrai félaiyum en hoiyóre wada dileyo. Ehón NLD-r hókumot aiccé de thaimor mazé endilla Mundú Butidongor mazé Ruáingga koum ókkolore mari, dóri, bon gorí endilla tiañ foicá beca beci gunári luwat asé de yían Mundúttu Rohingyas Network Media-r reportare hóbor zanaiyé. Hétolla bóliyóre e mamala iínore Arkan State-or Chief Minister U Ye Htut ye mamala iínore cúndor gorí takid goríyóre joldittú joldi bon goríbolla bóliyóre Arkan State-ot Mundú Butidongot asé de Ruáingga koum ókkole abas dedde yían hóbor zanaiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddur.